Nyan mengenai pertanyaan nyoe, ada jipakon kelebihan ataupun unik lôn keu wali negara. Nyang keuphon ilée, peureulée peureukeuen lôn na kheueh ka rhoh di dalam buet nyoe, mulai that phon that sigohlom Teungku neuwoe u Aceh, sigohlom nyan 30 Oktober 1976, kamoe nyoe na kheueh peureukeuen kader-kader daripada ureuëng tuha-ureuëng tuha Aceh dalam hai perjuangan Aceh Merdeka, antara laén lagée peureukeuen Teungku Uma Tiro, Teungku Zainul Abidin, Ayah Leubèe, dan laén-laén, Teungku Beureueh keudroe geuh nyang meunan. Jadi kamoe ka rhoh leubeh awai, ka dak meurintis perjuangan nyoe, sehingga bak watée Teungku geuwoe 30 Oktober nyan, kamoe ka siap. Jadi untuk peudong peureukeuen nyan Aceh Merdeka di miyueb pimpinan Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Oke. Nyan phon ilée, ya, nyang peureulée lôn emphasize. Jadi keakraban Teungku Hasan deungon lôn nyan, nyan ka geutuléh di dalam dekrit wali negara. Dekrit wali negara bak 15 Maret 79 watée gobnyan geumeujak teubiet u luwa nanggroe, nyan ka geuboh di dalam nyan, geutuléh di dalam buku gobnyan Price of Freedom, bahwa ka geupeugah nyan hierarki kepemimpinan nyan, lôn jitamong kepemimpinan nyang keupeuet seubeutôi jih. Lheueh Teungku Doktor Mukhtar, Teungku Ilyas Leubèe, lheueh nyan langsung lôn nombor 3, silap lôn, bukan nombor 4, nombor 3. Jadi pimpinan nombor 3 nyan kana hierarki. Ha, jadi mandum ureuëng-ureuëng nyang inoe ka hana lé, otomatis nyan ka rhot dalam giliran lôn. Insya Allah, nyan phon ilée. Nyan baca dekrit, peureukeuen ureuëng nyang hana, nyang ka dudoe teuntée hana geuteupeue nyan dekrit nyan bak ureuëng-ureuëng tuha awai, perjuangan awai, jadi nyan jeuet baca bak Price of Freedom nyan. Ka, jadi kedua. Nombor 3, ya. Dalam karir perjuangan nyoe peureukeuen nyoe 3 sithon siteungoh lôn dia peureukeuen bergerila di rimba Aceh bersama-sama dengan Teungku Hasan. Dan kamoe ka lheueh pakiban meudeuk-deuk droe kamoe, maksud jih meuuroe-uroe hana peureukeuen dan dilét-lét lé aneuk beudé. Karena kamoe ka jeuet keu peureukeuen buronan atau wanted dead or alive nyan dalam kamoe sipreuk gamba kamoe, gamba sikureueng nyan. Ha, jadi sehingga ka diboh peureukeuen price ateueh ulée kamoe nyan. Jeuet meunyoe iteumeung idrop, maka ibi péng meujuta-juta dan dikirém, ibi tiket jak haji. Meunan kheueh sampoe dibi, kiban cara dibi, peureukeuen, kiban takheun, dipeungaruh rakyat supaya drop kamoe meunan kira-kira, supaya poh maté nyang meunan. Dan dalam watée bergerila nyan, lôn ka peureukeuen ka dilét-lét lé peureukeuen pernah diseurgap kamoe peuet goe sigoe, dan nyang brat that nyang keuh watée kamoe diseurbu Puncak, nyan jitimbak lôn 15 meter deungon machine gun, deungon M16, tinggai lôn na keunong luka, na peureukeuen keunong bak takue, keunong bak toe jantong inoe, tapi alhamdulillah hana geuidin lom untuk cok nyawöng. Maka jih ata nyan mandum brat that keu bagi lôn sampoe ata nyan nyang meukeumah nyoe pat di takue nyoe dioperasi di Sweden. Jadi nyang keu nyan, nyang jih lôn pike keunikan daripada karir lôn dibandingkan dengan ureuëng laén.